Kalau batuk jangan sembarangan dong, ada etikanya loh. Bagaimanakah perasaan kalian ketika ada orang lain yang batuk atau bersin sembarangan? Apakah kalian marah, kesal, atau biasa saja? Perlu kita ketahui bahwa ketika kita batuk atau bersin, kita menyebarkan ribuan bahkan jutaan virus dan kuman yang dapat terhirup oleh orang lain sehingga menyebabkan penularan penyakit. Oleh karena itu, sangat penting sekali bagi kita untuk melakukan etika batuk dan bersin untuk mencegah penularan penyakit. Etika batuk dan bersin meliputi yang pertama, ketika kita bersin ataupun batuk, gunakanlah tisu untuk menutup hidung dan mulut. Kemudian, buang tisu tersebut ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu, maka gunakanlah lengan baju bagian dalam. Jangan lupa, setelah kita batuk atau bersin, cucilah tangan menggunakan sabun dan air mengalir, atau bisa juga menggunakan cairan yang berbahan dasar alkohol. Jika batuk dan bersin terus berlanjut, maka gunakanlah masker untuk mencegah penularan kepada orang lain. Ingat, gunakan masker dengan benar, yaitu menutupi hidung, mulut, serta dagu. Dengan menggunakan etika batuk dan bersin, kita telah ikut berpartisipasi dalam upaya pengendalian penyakit penular.